Bue- Buenas, ahora en este video vamos a aprender cómo poder editar la información de los usuarios únicamente para los administradores del sistema. Cuando el admin entra al sistema, a mano izquierda tiene una sección que dice usuarios y en este lugar podemos identificar cuáles son los usuarios creados. Si Paula Santamaría ya no va a trabajar, entonces aquí está el lápiz que significa editar, hacemos clic. Y aquí está la información de Paula Santamaría, su usuario, la contraseña que está encriptada y de todas maneras se las enviamos por correo. Con mucho gusto pueden cambiar contraseña, más no visualizar la contraseña. Si Paula Santamaría ya no es agente, ya escaló, es una de los directores, puede ser admin, con mucho gusto lo pueden cambiar al rol de admin y actualizar. Cuando le da a actualizar, automáticamente quedan los cambios. Si el día de mañana ella sigue siendo agente y se fue de vacaciones y para que no le lleguen los tickets, entonces acá está la opción Receive Tickets, está en Yes, entonces la quitamos y la ponemos en No y actualizamos, hacemos clic en Update. Esto sería todo.